Polísia Nasionál Timor-Leste detein timoroan ida ho inisiál AP, tanba deskonfia lori droga kilograma 200 resin. Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa informa, PNTL prende droga ho kilograma 250 ne'e husi AP iha sábadu mais ou menus tuku 6 lorokraik iha área Aitarak Laran Dili, Postu Administrativu Vera Cruz. Enkuantu suspeitu detein ona iha sela Polísia Munisípiu Dili durante oras 72, hafoin submete ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Dili. Matéria droga oras ne'e asegura ona iha polísia. Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa hafoin fó tomada de posse ba Komandante PNTL Munisípiu no xefe departamentu sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili. Kona-ba asuntu ida-ne'e, ha'u hakarak atu dehan loos duni, maibé informasaun mais detalles, depois de ami aprezenta ba señór ministru interinu, depois mak autoriza atu ita-boot sira bele liga direta ba parte investigasaun kriminál. Prosesu la'o hela, ita iha ona autór balu ke agora daudaun ke iha ita detein. Sasán ho kuantia boot, sasán ho kuantia boot, ne'e ha'u hakarak atu dehan. Envolve mós ema sira ne'ebé iha laran, ita foti ona, prosesu ita la'o hela. Maibé, ami hanesan ausiliár ba Ministériu Públiku, depois de ami aprezenta ne'e ba na'in ba prosesu, ami mós sei nafatin servisu ba iha parte ida-ne'e. Ao mesmo tempo, ami mós presiza aprezenta ida-ne'e ba iha ita-nia governu para atu bele mós hatene tuir antes ami divulga informasaun sira-ne'e sai. Antes ne'e, Unidade Polísia Marítima PNTL prende mós matéria-prima deskonfia droga hamutuk kontentór sia iha loron 23 fulan Janeiru tinan 2018. Napoleão Xavier, Hélio Gaio, GMN.